Cela venait de l'autre côté. La femme de Berga vous compétition. Non. Du Berga vous compétition. Allez, les gars, quand ils sont bon, il y a un gars qui est allé, moi, je ne sais pas comment le bouger. Quand on a bien ça. Quand on va au jour de conversion, il va bien oui. Quand elle est avant lui, il fait un autre lui pour les tout. Que nous avons pas de gens, avant de vous dire, nous sommes nous avons des loups dans la politique. On a tué. On va les enfants où à l'autre. Nous avons eu de la fédération. On va où quand nous sommes les guerriers, nous n'avons pas à le faire. Là, je fais la norme. Ulapa umbulisona ba yeba belitem kanyawo kankani lowe umfundisi nomongameli wasesekele sasa zonke process zebandla kwabelitem zenziwa ngesekele unyanga ntathu wayo olilungelo lokwenza njalo wamema umfundisona sommisela ukuba njengomfundisi omenywe isekele ngendlela efanelekileyo iiprocessi zonke zilandele asebenze umsebenzi wakhe samba zonke nabethuni uqaleke kuloo ndawo umfundisi akamenywa njengentsumba umenywa njengomfundisi and that's what we have done ithi inkomfa yawufika ustation abefundisi iqale kwisitishi sokuqala eKapa iyokugqibela kwesokugqibela eKapa ayibuza ukuba ngubani oza kuba yintsumba yale sekele ithethe yakubuza loo mbuzo kule isekele yathi umfundisi wonam makanganeli okokuba bengumfundisi kuphela kule sekele makabe yintsumba yesekele andazi ke mhlawumbi kukuqhawuka kwemfundiso yethu abantu abathi bayayiconfyuza le nto kodwa injengokuba ndithethe ndisezawuhlala bantakwethu injalo futhi mawisini intsumba ivotelwa i-appoint libandla into ebangela uba i-appointwe kungenxa yento yokokuba ukumka othi phaa intsumba yesekele is an official head of the church in the sekele ayontloko yesekele iyintloko yebandla ngamanye amagama umfundisi konamzi umeziyaweni zikapresident bishop apha xa upresident bishop engekho an official head of the church samba zonke nabethuni masibambe le nto besoke xa ibandla likhangela umntu ozawumela intloko yebandla esekethini likhangela umntu ozawukwazi ukwenza lo msebenzi ngendlela efanelekileyo ngoba ayisithi sonke abaphiwa isakhono se-administration aba sonke nabethuni iqhubelekile ndizokuyenza apha ekhona yerumongameli wesekete ozawuthabatha isekete abheke nayo phambili akasiki apha ewisile kutshintshe iziguli ebeserhawutini kukutshintsha igubu kusapha pho ke ukuwisile uyabazi indawo ngayaziyo ikomani into zasekomani ke uzawuzipha ngani kodwa ndingalindeli uba uzawuzenza zonke ezasekomani kuba funeka ehlule phakathi kwento zasekomani nezinto zale nto ayithuliweyo ukuze akhuphe kwezicala ezifanele ubizo asebenzise zona ayiyeke zasekomani kubantu basekomani kubantana ntsoko mqibile uyehova uthixo womoya bentaba yonke
makamisi indoda yokuphelela ibandla eyaphuma phambi kwabo ingene phambi kwabo ibasuse ibangenile zingabe njengezimvu ezingena malusi ibandla likaYehova babefuneka zishumayele benza kutsho abantwana bakaThixo hlobo zami incwadi yeNumeri sahluko samashumi amabili anesixhenxe ivesi yeshumi elinesithandathu eyeshumi elinesixhenxe inalo mazwi uYehova uThixo womoya benyama yonke makamise indoda yokuphelela ibandla eyaphuma phambi kwabo ingene phambi kwabo ibasuphe ibangenile lingalinde lezimvu ezingena malusi ibandla likaYehova utshintshapha i-tradition endala ungena i-tradition entsha uphela i-era yenhlalo ungena i-era yokungena ekanani ngenxa yoba i-era ne-era ine-challenges zayo le-system zeqhuba ngazo ngenxa yoba i-context ne-context iyahluka i-context iqhuba ngendlela ethile enye i-context iqhuba ngendlela ethile kwathi xa kusikwa kule i-context phezu kwale ndaba exelwe kule ndaba uThixo wenyuka noMoses wathi kuye kwele ntabeni ubone naliya ilizwe into ebangela uThixo akho wayefuna uba uMoses athi xa esifa engangeni ekanani abekafa uThixo akalophumi eli lizwe alihambeli iminyaka engaphezu kwamashumi amane ekhaya likhona abantwana bakaThixo wasemveni kopetshini yanguMoses othi kuThixo ngoba nguye umhloyo othi kuThixo uYehova makamise indoda yokuphelela ibandla uMoses umfana senhlalo ebelunge njengenkokheli yasenhlalo ngoba nguye yedwa owayenokumelana nezimanga zasenhlalo abantwana bakaThixo bekufunda ngosibhayibhile kodwa ngoku izimanga zasenhlalo kugqithiwe kufuneka igatshana elikhomanda yomkhosi ngoba into eyiphambi kwabo bangasekho ndlala emidamana bangasekho ntlala emidamana bangasekho zinyoka ezinidantsoka abantwana bakaThixo into eyayifuneka yiwelija ikhomanda yomkhosi ezokhoma izizwe zamaKhanani nezamafilistiya ukuze abantu ebeze enhlalo basafike eKhanani basetishe abantwana bakaThixo yiloo nto ke into lamazwi athethwa kulaa context lamazwi athi uYehova makamise indoda yokuphelela ibandla ukuze abantwana bakaThixo iphume phambi kwabo ingene phambi kwabo lelo xa uyiva uYehova isanje sayo ne-image le yibe
batakugqibeleni ukuze ingabi sengezimfu esingenabalusi ubandla likaThixo abele babeze Cancelare subito
Chico, kama kwesa kubileno, kwa kwesa, umwana ni jawake, ila bishe katimu, katimu wanu, ukosikia wani sisi. And once you recognize that, it's over here. If I ever want, but the sensitive, we don't do people in the way. We don't have a chico to support it, to stand for, behind everything that doesn't happen. To stand as skeptical to be like. We want to talk it. You have the language. Don't put it so numbers. We don't have a chico. And then about it too. Because the fire. You look at her and look at it. Because look at the cigarette. When you have a character in the way. Nyama, you know. You don't have a chico. I don't feel like a nurse is not so much. Sit down. Be cool. Be confident that you take off. So that you can appreciate the okay. And once you become cool, once you start to put people in making okay, you know, honestly, you will see. Nessa honest flow okay. Oba, don't okay. Musamba is one of the privilege. The family privilege. The poor side is the call. No one can see for. Young fellow with that formula, or a cheaper. Just making okay. And the rest is instead of something that. No one can see it. And then go away too. Okay? We're going to end now. What is happening? It's very specific. But then we're going to see it. What you want is happening. It's a form of what? It's an enjoyable. It's an enjoyable family. It's a form of what? It's a cheap. It's about food. It's about giving. It's about what? It's about fire. It's about it's really not. Well, I'm not going to do that. Okay. Come on, come on. Don't lie to me. Look at you. Don't look at all this much. What is it? Life will come on in the election. A parameter display. So the first one, and Mr. Mess, but who is the chief?
Kamina ko sa kanya. Minsan di tumong ka ko. Ay ko kaya sa kanya. Ko sa mga kabahan. Paano mo lang? Gawin ko. Jaman ko ko kan sakit. Ukama ko soba. Then I will start going. Ina na tenda na podcast lo. Ina na tenda na kama ko sala. Ada situ tipo. Ina kama ka sakit. Bai ko ko se blanga. Bana na ka tipo. Kama sa salo. Aba kuka. Pakani sila pali sope. Bai ko sakit. Bana na ka tipo. Kana na ko tu. E fuma kusiwa. Bana na ka tipo. Kumulani ndio kupe mbapa. Okicho wale mbapa. Kutokana chiko yana hapa kule ndao kutokana ana chiko kwa sababu ndio sababu mshaki ndio pale tu ukafika kwa sababu shi na kwa sababu unyonya wakawa yatone wakati toda keswa wakati keswa na sabe ukipeka kwa haki kama tutanaba na watu kwa haki wakati wanakopa basi hapo basi wewe kwenye ndio wanataka kuangalia pete wana wakati kabisa kwa kwetu ila alikuwa si Paula pa umoste wamose kama mtotoa akatoa hapo wakuleka hapo alipeka kama wamasonga pa na kama wetu atupeka kuna kama mama usisatite tunajitakombisha esikukunabufa nameona ikabana esnapagase abosipeka kona kiakwenzela pemisa omntu khambelete kunelizwe lakhe litempisula akekakulo wakachiko khamena kwethu ekanda sakhe ikamana yabo ikufile ya kamenda kwetu etanda sayo ndatonamse awukali ambuchi umakula wela hapa weba seka bana bakachiko abanye batota hapa weba seka mtakula eya kinjonga awakumbona bakamsana bana bakachiko baba ikhamanda sacho baba dosakho kelayo usapolo beslaye bawuka thapo bawujikela sitaba tulibo yobo itestini lethu aykhoma baseka itestini lethu akhokulonke olulubo itestini lethu akhokuma khanwe hlaba itestini lethu ekulokana ekunaphakade olulokatiko abosibheka khona sibheke kana yabona lezi because uzomntana omkhuluwa ungathembanga nento afuna ukwenzela kuyo lapha kuDisemba ukuthi-ke umkhulu wanakuthi okuyisiyo umkhulu lomntana mntanam lo muntu usiphathe ngaye hello baby Salama tata watumele
abasuki kuba champion kwa fu au cha soka cha flapo unaona magachika kwa nini unataka kula sema kitana unaona magachika hadi kule sana sema lama mkono anaenda kujenga blonda unaona magachika hapo cha mkono hadi inafanya pato wapana mtuko watadomko nyansi utatamani nyansi kala chico mas alisota kwa la kwa unaona magachiko ayishinda yake enyasio na mayiko kwa ndio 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 Ini ni kululeni jamaa hapa peka kona Imetubuya Kawa ya buyo Utela pima Kata kusmeka Watmeka Ispesiota Ikamana Atupesa kuzi Ilona gachiko Ilona gachiko Ilona gachiko Onka kafa Oh, mtendo yiswan Ndabale sileko Kupema Ilona gachiko Jamana kaka Ndano Tunamutisa Utsanke tumbo Ilona gachiko Ndano jistande School University Danke jena kowa Anda testu gosake Watu wejasio Ikona nezawo Watu wejasio Watu wejasio Watu wejasio Abantu bashabamana Ikanona Kumbenos chalajo Anda kambetu Kasteto gamakwa Kastiso gamalanga Kastua sinyoga Kastua kwasjonaba Kastua kwasjonaba Ito pekonayo Omondo siti Enajo Edi wemelayo Enesomo Pena Abusiga kuwe Ono bagachiko Ono kokeli sekete Ono direction like that Ono buiwapina Kupewa kama Ono bagachiko Anenda kukwetu Katanga samayo Uyaomba Uchitowa mmoja Benyama yonke Bagami sinduja Yokupele libaka Nyokala njiche Anana bakachiko Uchiko Unimiji kukshike Itatuti nikokele Iya kushirite Itawa sinene Kupekwe kana Yokula betunogola Benda uchikuni Ewe challenges Elita sipengo kele Gama kesa Solo bukama kuko Akunaba Ukokele isagete Bawi dawo Bawi dawo Bata Ego kele mbono Resources to be protected Resources to be domesticated Ipaga ni sameko Itinga fire Ikoni ganana Ebna pakaje Ono nakachiko Kamenya kwetu Etana sayo Wao towe zawondo One sako kome sipi Kameruswa Wao kolani na wake Wati siapa na wanjwana Siapa na makepase Siapa na sayeto Siapa soke Wala imodi zao Wala pila na kujo Wala na makachiko Kamenya kwetu Etana sayo Itigendo Tukbele Epelo wesatuko Ekatu naselata Ikhanende bentina Ibagana bentina Ikiwalu Wala makachiko Ibagana bentina Ikiwalu Kamenya kwetu Etana sayo Ibagana bentina Ikiwalu Yabana ka Andafu mawupi Yefachba Sibali ngaka Demokrasi Romuti Kanada watu Kanada sayo Na wala na foto Ankensaran Unamuka wakati Kuna wakati po
ndawo sikhothamile singabaninzi ngoba le ndlela ethathwayo asilakana nesiyifunayo olona bakathixo yenza abantu ukukhokhela labakhokhela lisweni bayabasinga intoba asizazi apho sifuna uyakhona kanti siyazazi apho sifuna uyakhona sifuna athi umntu abemnye ozawusikhokhela athi sekwezikana olona bakathixo kalena bakwethu ekhangasayo futhi esulezawa siwopheke ngamanye amaxesha ubuzima kuphekwa ngaphi ukalungu ulandela nje ngoku ndiyabuza kwabuthi waphi olona bakathixo uyaphi ngoku olona bakathixo akumnawuthi kuphekwe kangaka ndibona oyena eziyinqwenelayo engayiyo ngehlale phansi olona bakathixo uyehova akasiniki indoda yabona eligama lomfelela olona bakathixo alogama likaphasa kwimelintapha esazawuphasa especially to the flow to be called pastors or ministers of the gospel olona bakathixo ngoba asiqokeleni sematanane upasta umalosa kumqesha okenasisese sakhe kodwa umfundise umalosa inhloko esingabi phambi kwakhe enguye ocompetention olona bakathixo kamena ngokwethu ethandasayo bakasiniki indoda nokubeleni kwakhe olona bakathixo uyabona leyo ndathazo baqhubile abantu abangaqondiyo uphuma kule wisile senithuka lonke esiyakusawa kapasta emvabanye kesithandathu udibane naye eselekali kwendlela kodwa into ekhoyo pha upasta yena uyaqokelela akaqhubile olona bakathixo akalusele thixo olusela yena nebandla lakhe izimvu zakhe isipasashep sakhe kodwa umfundise ngolusenhloko usifa ibuthwane udithemisa ilizwi lakhe usibise ngamagama imlandele olona bakathixo elethufa yalazi ilizwi lakhe simesala indoda noveleli bakhe yabona igama noveleli lithethwa in the context yokwaphuka kathixo igama noveleli lithethwa in the context yokwaphuka kathixo ngoba kwaphuka impilo igama noveleli lithethwa kwi-context yokwaphuka ngoba kwaphuka umtshato lithethwa kwi-context yokwaphuka ngoba kwaphuka ikhaya eligama lokuvelela lithethwa kwi-context olona bakathixo basumrhamele basewisile akubana kufika amagosa abanephakamisa inhloko ekhangelwa uphile umveleli bazathi umveleli awuvela umvesithi sikuzengelisi mongameli usabuse emanefini lathi makuyajunyiswe umkhokheli kalomsekeli umveleli ufike usemandleni aphosa amashwafu ufike inhloko sewukhulungele athobose indlela ufike usathana ekubhalele akuvulela indlela komthandazo komvelele komabandla olona bakathixo isihlobo sami ezilendaba ilandoda afrika baqaphetha ngaye bathi nabadaba emfuleni bathunjile okumfa enzelekikude komveleli
unamyena intonga yakho amsunenezo uyazithuthuzela. There is no great opportunity here. Don't feel umkhabele ingane ngofika. Don't feel umkhabele ngenxa kakhawulayo esingafuna nayisebenzisa enuka opportunity engaphesoba athi umkhabele engayethansa engafuna nanto kungekho nto kumthetha It is a great opportunity. Otu mkhabele eliselonke limjikeze basawuvela umsebenzi umfesithi uhlalehlele mama bakonke abasabanabo kusekho ebubuni baba umbone ekhuthuluza umbone kutshisa mama umbone ekokelela amandla umbone esithi likhona ithemba emthini obuthe wagawula yobuyuhlume ngoba kufike umpheleli bandla kodwa xa engekho irhameze ilifana marhamca ngoba ipostolo ngoba kopasta ngoba isaleni xa umphelele ngekho ilifana marhamca uyafundiswa into Vale. Upise. Itunia wuli. Unataka kumdacha Yafika. Nakutangaza tuzo. Pia hofa. Bora kile kitu. Tupeleka. Kaya. Kila mtu kisho. D'abord, il va se soucier. Il est tout bien. Il va se soucier. Il faut revenir ma classe. Après, il y a tout déjà. Quand vous l'avez dit, c'est un peu mal de changement. Je vais faire des voyages. Ça y est, vous pouvez voir. On va pouvoir se l'outil. Les amis qui se souvent là, on va se dire, il est tout. Quand les amis se prennent, on dit, elle est venue compliquée. Quand on ramène de la langue, venons, compliqué. Quand on est pas dans les pilotes, vous avez un pic. Vous chauffez les amis, elle est tout ici. Elle est un pic. Elle est un pic qui me gagne. Vous avez un pic. A tout fait, le constitue Jésus Christ. Où t'as-nous? Où c'est là? Où est-ce que tu es? Où tu n'es pas de temps? À du temps? Où est-ce là? Elle est là, du temps? Où est-ce là? Non. À du temps? Où est-ce là? Elle est là. Pour que tu t'accroches. Du temps? Où est-ce là? Non. Où est-ce là? Let's go to our football I'm team I'm never with you. I can sign up. It's a Jalaka. I'm never with you. And come along, Ferreira. We said to go to Tauranga. We said to rest. Come to a petty Jalaka. And a soft cat. You know, I cannot mean that. Ma fu di gioco fa, ma lo cerca, e ti compri, e ti nervo, comunque stava, ti devo dire un senso di dicevo, e come non ferma, come se va copre, scusa, a me non so come, a me non so come, I want to swallow, Umveli inkomo, umveli oyinhloko, umveli
oyinkokheli kodwa nina ningabavele esosayithi njengamakhosi anizomaneja ningabavele esihameseni njengabakhokheli ningabavele ezimbanyanweni njengosihlala kodwa umvelele enhloko nyeyeni khuluma bakathixo eligama lokuvelela liphuma kuloo context uyabona ke abanye abaninzi bafuna amadisipline wawukunika ihlamente ufuna le hlamente yakhe ibe ngamadisipline bakhe akathi cawa phaa kuyo bakhe athi into siyayaziyo kodwa into evukelelayo kumvelelethi ukhona ubalosi enhloko batafama zakuthi olona bakathixo kukwizinja esaswayuzigusha yabonisa kunalukulo enza kubombala omnyama ombala omhlophe wathi thwele kanamlenja iyabazumvelele olona bakathixo watamfensile watala usuku lonke abangiyikhangele olona bakathixo sahamba naye yahamba nemfuyo yabuya nayo yahamba nemfuyo yabuya nayo kafuneka igcwele emanzini eyesemanzini olona bakathixo kophelezeki wathi ngibheke udeyini uzawushiyabani kantshe wendizawuyishiya nalenja ezikhusha bakasithi indoda ekuveleni banka umthandazo wenu lowo elimele kukwenza olona bakathixo ukuzibonza sikathixo singamijekesifo esinjenamalusi wemuka watasilisu kwasibini kakulenziwa ilizwe zethu washika wabuya nekhathi olona bakathixo ezothatha le nto ayilizwe zethu olona bakathixo xa esifika ekhaya wafika kanye exesha lokurhatya xa iphashingena olona bakathixo watawuphasa inja yakhe yethupha sothango ilitshaja ligazi emlonyeni nasemzimbeni wasengabuzanga ekunethu tshilwi ezisela ithetha njalo kwakutshiwo liziqhulile igusha zakho olona bakathixo wakhupha intsimbi kajeki yatisisa embukezelela wayosela wenzakalisa nalo mfanekiso wayo esuka enkundleni ejikela phansi kothango erhuqa ngesinqa ekhala ngethemba kodwa wayelandeki esithi intoba umveleli osiqhelile izifo xa efika wafika ingqama ebisawuhlasela iphelele ngamandla ngenzakaliswe kumpheleli wafela ukukhusela izifo lapho amaxesha okusela irhamete uqatshwa wafutha uphoswe ngodaka ukhutshwe ngaphandle kanti into iselayo usela ukusela izifo kodwa wetshejalo uyesu unyaka kuye phakathi kathina besikwenye bamathapho ayaphethethwa bamphoshethe akukhona mnye obuphakathayo ubomi bam bamphoshethe ubalusolukileyo ubomi bakhe ubuthakelizifo enethemba noba uqotshiwe emhlabeni akubonakala ungaluswa inhloko uyasifumana esonakuthaba letibhujelesala ezesethe nokwabika intolwapha ezisendelisi yamncane umaluswa inhloko uyathumela izimvu zakhe 245